Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mahasiswa UT, kita masuk sesi ke-7. Ada apa ya kalau sesi 7 ya? Ada hal-hal yang sangat menyenangkan, tidak lain tidak bukan adalah tugas. Tapi sebelum membahas soal tugas, kita akan review sedikit tentang materi pada sesi 7 kali ini. Jadi di sesi 7 ini kita akan belajar tentang pelaporan keuangan sektor publik. Di situ sudah ada materi dan juga PowerPoint, BMP yang dapat saudara pelajari secara mandiri ya. Kompetensi umumnya adalah mampu memahami dan menganalisis pelaporan keuangan sektor publik. Sedangkan untuk kompetensi khususnya, yang pertama, mahasiswa mampu memahami teori pelaporan dalam sektor publik. Yang kedua, memahami sistem pelaporannya. Yang ketiga, memahami siklus akuntansi. Yang keempat, memahami teknik pelaporannya. Kelima, menganalisis contoh laporan keuangan sektor publik dan elemen-elemennya. Dan yang terakhir, mengetahui contoh laporan keuangan sektor publik dan elemen-elemennya di negara lain. Jangan lupa untuk tugasnya ya. Tugasnya mohon untuk dikerjakan di awal waktu. Jadi nanti kalau ada perbaikan, dapat saya koreksi, saudara dapat melakukan perbaikan nilainya lebih maksimal. Gitu ya. Jadi mohon untuk mengerjakan di awal agar nilainya maksimal apabila ada perbaikan. Kalau nggak ada perbaikan, alhamdulillah artinya saudara keren sudah bisa mengerjakannya dengan baik. Jangan lupa juga untuk melakukan diskusi. Mohon maaf, memang diskusi selalu ada ya. Dan juga presensi kehadiran, karena presensi juga berpengaruh pada nilai saudara. Saya tunggu tugas-tugasnya. Tetap junjung tinggi nilai anti plagiarisme. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.